بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. الحمد لله, оцу АллахӀ Далла хастам бу, шу Ӏаламаш кхобуш волчу. Вай Цуьнгара гӀо а лоху, вай Цуьнга цхьаьнгге деха а доьху. Оцу АллахӀа нисвинарг иза тило а да вац, оцу Дала тилийнарг нисво а стаг вац. Делахь АллахӀ Дала Къуръан чу ма-аллара: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ай, ийман диллина нах, шайн Делах кхерийла шу, шаьш кхера хьакъ ма-дду, шу ла а ма лайла-кх, боху АллахӀ Дала, шаьш муслимаш, бусулба долуш бара. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ай, лераме бусулба нах, таханлера вай хьехам, таханлера вай ваӀаз хир ю, иншааллахӀ таӀала, АллахӀ Дала Шен сийлахь хир долу Къуръан чохь аьлла долчу аят хьокъехь. ХӀун аят ду иза? ХӀора бусулба ийман диллина волуш волу стаганна шен дагахь цуьнгах кхета безаш чам болуш, хӀора стагана, бусулба стагана цуьнгахь шен дакъа а долуш, хӀора стеган тешар шен иӀтикъадехь цу тӀетевжина хила а везаш, Дала вайна билгал а деш, кхаъ беш даийтина аят ду. ХӀун ду иза? أجيب دعوة الداع إذا دعان. АллахӀ Дала Ша жоп лур ду Шега доьхуш болчарна. Цундела вайн хьакъ ду АллахӀе дехар, Ша доьхуш болчарна жоп лур ду бохуш долу аят дарс дуьйцур ду, иншааллахӀ. АллахӀ лекха хир волчу Дала аьлла-кх сий долчу Къуръан чохь: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Масса меттехь, хьай лераме бусулба нах, АллахӀ Дала Къуръан чохь элчане, Ӏалайхиссалам, аяташ диссочу хенахь, тергам беш, элчане хеттарш деш наха аьлча, жуьгташа хаттар дича, бусулбачу наха хаттар дича, Дала: «Къул», ахь дӀаала, я Мухьаммад, бохуш диссийна-кх цуьнга хаттаршна жоьпаш. Масалан, «ويسألونك عن الأهلة», беттанашха лаьцна хоьтту хьоьга, я Мухьаммад, «Къул», ахь дӀаала цаьрга, олий дастар Дала. Дала масса меттехь хоттуш долчу хӀумангахь элчано, Ӏалайхиссалам: «يسألونك عن المحيض», беттан Ӏадатах лаьцна хоьтту хьоьга зударшна долчу, «Къул», ахь дӀаала, я Мухьаммад. Масса меттехь Дала дӀаала, дӀаала бохуш элча юккъе хӀитто, иштта долу дуьненан и хьукманашкахь долчу хӀумангахь. Амма делахь, АллахӀ Дала Ша хоьттуш долчу меттехь, Шена юккъе Мухьаммад а ца хотту, ахь дӀаала, я Мухьаммад, а ца боху, Делах лаьцна цара хаьттинчу хенахь, Деле дехарх лаьцна хоттучу хенахь. «وإذا سألك عبادي عني», Дала боху, Шех лаьцна хеттахь, «فقل», ца боху Дала цигахь, ала а ца боху Дала, ала аьлла долуш долу, оцу хӀуманна юккъе ца хотту цхьа а, Дала хӀун боху: «وإذا سألك عبادي عني», Сох лаьцна цара хаттахь, «فإني قريب», Ша царна уллехь ву. «أجيب دعوة الداع إذا دعان». ДоӀа деш волчун доӀина жоп лур ду Ша, цо доӀа дахь, цо дехахь Шега. «فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون». Шеца ийман диллийла цара, Шена жоп лойла цара, боху Дала. Цигахь шарт долуш, бехкам болуш санна. Дала муха боху, Ша жоп лур ду доьхуш болчарна, цара лойла Шена жоп. ХӀун жоп ду иза? Делан дине вар, Дала бохуш долчу хӀуманна тӀехь хилар, АллахӀана ма-лаъара хьо хилар, АллахӀана лууш долчу хӀумангахь хьо нисвелла, оцу АллахӀе хьо товжар, оцу АллахӀе цхьаьнгга ахь дехар. «إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله». Элчано, Ӏалайхиссалам, хӀун боху хьадисехь, сахьихь долуш? «إذا استعنت فاستعن بالله». Хьо цхьаьнгара гӀо лоьхуш валахь, АллахӀера гӀо лаха, мила ву хьуна тӀаккха гӀо дарехь кхин дика накъост? Цхьа а вац АллахӀ догӀу. Айхьа доьхуш дерг АллахӀе деха, цо чуьра дерг жоп лур долуш мила ву хьуна? Цхьа а вац-кх. АллахӀ ву хьуна жоп лур долуш, ахь дехчарна. АллахӀ ша хьуна дерг кӀордош вац боху, хьо шега деха кӀордош мел вуц. Ша хьо дӀакхеста ма вац боху, хьо шега доьхуш мел ву АллахӀ дерг. ТӀаккха вайн хӀун ду, вай лераме бусулба нах, оцу АллахӀе вай ца деха? АллахӀ Дала вай хьан бохуш хилчахьа, «أجيب دعوة الداع إذا دعان». Шега доьхуш болчарна жоп луш ву ша шега дехчахь. ТӀаккха хьуна хӀун ду, вай лераме бусулба стаг, оцу АллахӀе деха? Масалан, дуьненан масал далор ду вай хьуна. Дуьненан масалшкахьа, хьайна цхьа хьола да, нуьцкъа да, цхьа паччахьалла, цхьа дуккха а эскарш карахь долуш волу стагга хьайна вевзаш, воккхавеш хуьлу хьан цо хьайна бийр болчу пайдан, дуьненан пайданаш. Хьуна хаьий, хьуна вевзаш волу хьола да, нуьцкъа да, цуьнан ницкъ белларг АллахӀ вуй. Цуьнгара и хьаоьцур берг АллахӀ вуй. Иза хила а ца хилча, хӀуманах хилийтинарг АллахӀ вуй, и хиллачул тӀаьхьа юха а цунах хӀума йоцург йийр йолуш АллахӀ вуй. Оцу АллахӀе ца доьхуш тӀаккха хьаьнга доьхур ду? Оцу АллахӀе шега деха, ша жоп лур ду хьуна боху. Вай лераме бусулба стаг, оцу АллахӀе деха ма дуккха а хӀуманаш ду вайн. Хьайна кӀохцал Ӏоттабеллал хӀума бай ца хьакхаделча а, АллахӀе дехахь, хьуна цо ял лур ю-кх цу тӀехь. Цо хьуна мел лур бу-кх цу тӀехь. АллахӀ Дала хӀун боху Къуръан чохь? «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم». Сурат ГӀафир тӀехь Дала ма аьлла: «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم». Шу Дала аьлла-кх, шега деха, ша жоп лур ду шуна. АллахӀ Дала муха боху, шега деха, ша жоп лур ду шуна. «إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين», боху Дала. Уьш бу, уьш боху Дала, куралла еш берш шена Ӏибадат дарх, уьш жоьжахати чу бохуьйтур бу ша боху, сийсаз бина Дала. Хьажал, АллахӀ Дала муха боху цигахь? АллахӀ шега деха, ша жоп лур ду шуна, шена Ӏибадат дарх куралла еш берш жоьжахати чу бохуьйтур бу ша сийсаз бина. Хьалера ма бусулба стаг. Оцу аятехь боккха чулацам бу хьуна ойла яхь. ХӀун боху Дала, шега деха, ша жоп лур ду шуна. «الدعاء هو العبادة». Элчано, Ӏалайхиссалам, доӀа дар Ӏибадат ду аьлла. ДоӀа дар хьуна мел луш ду, хьуна Ӏибадат ду, и Деле дехар, АллахӀе дехар, ахь цуьнга кхайкхар Ӏибадат ду иза. Мел хуьлуш. Далла деш долу Ӏибадаташха Ӏибадат ду доӀа дар. «الدعاء هو العبادة», Элчано, Ӏалайхиссалам, боху дела. ДоӀа дар Ӏибадат дар ду аьлла. ХӀокхахь Дала аятехь муха боху? Шена, шега доьхуш болчаьрга ша жоп лур ду боху Дала. «إن الذين يستكبرون عن عبادتي», ма боху Дала. Шена Ӏибадат дарх куралла еш берш, ай, яъни, шега дехарх куралла еш берш, ша жоьжахати чу кхуьссур.